Iya tabe peninga nyadi selamat betemu baru au selamat ninga ka cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Enti ku bisi peluang, bisi masa, bisi maya, aku sigi tetap datai becherita merindang kita. Nyadi ke pagi tu, ngena peluang ke mimit tu, aku nguji merindang kita ba Dian Linang Channel tu dulu. Nyadi ba Panggau Pengingat Channel aku enda nemu ulih ke enda becherita dia legi laban. Maya aku ke ngerebak ke channel nya tadi baka ke bisi penanggul uhh nya enti nya nyadi ke penanggul besai penanggul nya engka ka lama iya laban nya ari android empu penanggul nya. Aku empu baka ke ka pulai ngagai factory setting utai ke kena aku becherita ba panggau pengingat. Jadi enti nya ulih atur ku jampat lagi. Ulih ga kena aku becherita laban diatu aku benung reset reset nya baru. Nyadi au udah nemu meh kita penanggul ba siti nyin ngarap ke mujur agi au ngambika kitai enda balat enda masau peluang kena becherita. Nyadi terus ka merindang kita ngena cherita limping ba tusun. Keempat. Nyadi tusun ketiga nyin kemari peninga cherita Limping tu deleka ka aku naka Limping ke udah nyengala bisi dipeda nyulut mimit iya ari Anembiak ke bukai maya ke ngasu buru begulai enggau orang iya nya udah bujang. Enda entu kala tinggal iya ari orang pama udok nyalak endang sigi bisi iya bedengah deh. Dudi orang bukai dulu iya bedengah tang nama penegal limping tu ari ni iya tu tak tau tegal nya kitai enda nemu ditu. Laban kitai bela nemu asal limping tu apai enggau indai iya ukai orang ke tegal deh, ukai orang ke berani, orang ke rari. Enti kitai ingat ke asal limping tu suba ari tuai rumah Sigih. Nya tu rumah asal sida diserang munsuh sida rari nyu ngemai diri. Enda nemu agi bisi idup enda nemu ke nadai bala sida ke bukai orang ke ari rumah Sigih laban rumah sida dalah ke munsuh bela pechah magang ngidup diri nyadi betul jenang enggau nyawan tu suba tang rari ke nepu kia nah lalu ngandung tudah nyawan laban ke empa pengelama seduai ke diau sebelah kampung meh nya ngidup kediri nya ke nyau ditemu sida tuai rumah. Kelambu nya maya ke ngandung tang jai nasib udah ke beranak nyawan peremati. Mati kira mati udah beranak meh nya. Nyadi apai suba ingat kita mati laban jugam. Nyadi kenu ko cherita enda nemu kitai penegal limping sapa ke uhh nulung limping tu. Tang maya ke dipeda sida iya. Maya ke begaga ke utai semua endang bisi nyulut gi ga limping ari nembiak ke bukai ba rumah nya. Pia mega nembiak ke ba rumah Ladun mayuh nembiak dia. Nadai meh baka limping. Nyadi maya ke begaga ke perau, begaga ke sangkuh sumpit limping tu tak ngaga kediri. Udah ke besai bisi suba ke diberi apai iya tuai rumah kelambu deh. Kira apai iya meh tuai rumah kelambu nya. Beri ke limping nya. Tang nyau besai limping tu enda nguna nya tang ngaga kediri empu utai ke dikena iya. Manah meh gaga iya empu landik limping tu maya ke udah bujang. Nyadi pia mega. Maya ke bebubu kenu ko ngaga bubu kediri enda ngandal ke apai iya engka ngagai ngelak ke apai meh nya. Iya enda nemu diri empu. Ukai anak kelambu nya endal iya empai nemu. Limping tu tadi. Apai meh ku iya, indai meh ku iya ngagai kelambu seduai sanggi nya. Nyau kepuas sida ke ngereja pengawa baka ke ngelama tu nyadi da peda pendiau limping tu tak balat ne nyulut ari orang bukai. Nyadi pia mega ba pengawa maya ke bambi kayu tegal kering limping tu mayuh sida ke tuai-tuai agi dia deh sida enturan sida karing sida utung nyelipan. Enti bambi kayu utai ke san limping enda alah san sida iya. Nya kebuah ati sida tu tak alit amat meda limping. Tak kenyau nyau kenyau ari mit suba limping tu sigi bisi penyelai ari orang bukai. Nyo nama deh sida iya ke berunding ke utai ke bekenya. Laban limping ke nyudah besai bala anembiak dia ke nyu rebak iya pan nyu udah bujang. Sebaka enggau limping, berunding sida iya enti beketu kitai ke ngibun menua tu angka tak badu kitai belalai angka tak tampak rita jelai nama menua kitai tu ila debai dum limping. Arap ke iya nya ulih ngiring bala bakih iya nya meh. Pia ko kenang sida iya dia. Enti tak bisi menua tiga iko orang ke baka limping nya. Enda patut kitai tu tak ngelalai kediri empu belama-lama diau ba menua tu. Pia ga ku sida iya. Nyadi nyau kepuas kenu ku cherita bisi endar ati sida iya ka nguji ngemai limping nya ngaga kayau anak. Laban meda meda penegal tudah limping. Tang meh kelambu enggai laban nya ke kengka anak iya. Ni nemu depeda kitai tegal ditu engka iya nadai akal nadai runding ngereja pengawa ke berat baka nya. Pia deh ko tuai rumah kelambu laban iya ke tuai rumah ninga iya nyakal pengawa nya enda ga orang bukai nya tang majak. Ngemai tang udah bisi mesu-mesu ke bekenya nyebut ka nguji nganjung limping nya ngayau enda kayau besai kayau anak. Limping nadai meh nadai nemu utai ke dikaum ke sida ke tuai nya. Nyo nama deh kenu ko cherita taun siti bumai besai agi ga rampa menua endur sida ke bumai nya. Laban ke nyau dua buah rumah ne berimbai sida tu enda tentu jauh bisi penangi ga. Taun siti bekenya ga nyadi limping tu kenu ko cherita laban tingat ke utai ke dipadah ke apai kelambu mimit lapang pengawa mayuh. Pama bisi meda bekau jugam bekeramak ke kayu bepakai ke sampuk endang sigi dipa iya. Laban ingat ke utai ke dipadah ke apai iya jugam sigi munsuh iya. Nyau lama kelama mayuh semayuh meh jugam ulih bunuh limping. Kitai nemu sida tu ke diau jauh ari orang deh kampung. Sigi agi mayuh jelu ke bekenya, jelu ke mangah, jelu ke besai. Tang meh jugam nyau majak mimit semimit dibunuh limping, anak dibunuh, apai indai dibunuh. Nama asai iya nama jugam. Endang sigi bendar limping ngiga ka bekeni ku jugam nya ngerari kediri dibunuh. Limping magang-magang. Kenu ko. Ukai te semina nya aja. Enti nemu utai nya bisi baka bisi manyi ngai kejugam nya makai nya kia. Tebang ngai kayu nya. Ngambi kejugam nya enda makai utai nya. Jera iya. Pia deh ko runding tudah limping. Nyadi leka kitai dulu ngenang limping tu ka amat bemunsuh amat enggau jugam. Kitai nyau bekenang ka anembiak sida serumah iya ke sigi begulai enggau limping te enda. Enda ngetu. Kin kitu, nama-nama pengawa limping endang sigi enggau rindu enda ga. Ukai semina orang tuai aja ukai semina anembiak aja rindu ke limping. Orang tuai pun rindu meda ulah limping. Nyadi kitai nyu ngenang maya sida ke begulai enggau limping bala anembiak sida serumah iya nya. Nyau empa pemuas sida iya ke begulai enggau Limping. Angka nyu tekeranjur jako bala nembiak ke bukai. Apu bakih unggal pia deh ko sida iya maya ke bekenang ke Limping laban tu maya sida ke manjuk bisi munuh jugam Limping. Amat tegal amat kering deh. Akih, Unggal. Pia deka bala sida janggu, sida sangau, sida dagat, sida ngelambung. Nya bakih limping nya. Maya nya. Tak enda lebu. Tuai rumah kelambu enggau sangi ngibun ti. Amat beruntung seduai nya ngempu ti. Bulih dek nya suba. Pia dek ku sida iya. Limping enda nemu utai ku sida iya. Ninga sida iya nyebut tuai rumah kelambu enggau sangi beruntung ngempu iya. Lapa tak enggai apai indai kami tetemu ke dek suba. Ngambi ke begulai sebilik enggau dek nyamai agi, untung agi, rindu agi pia dek ku sida iya empa pengerindu ke limping nya peda. Nyadi limping enda nemu utai ku sida iya. Lama limping berunding ke jaku sida iya nya. Nyadi nyau kepuas sida ke bejaku mui nya kenu ko cherita amat tanda lebu mende bedengah jugam bemunsuh enggau jugam. Endang sigi amat bebalas ke pemati apai dek ke mati laban jugam. Pia ke ku sida nyu datai dia nyadi bala nembiak tu nemu utai nya ari tusi apai indai sida iya ukai ne sida ke begiga ke jenang ke depadah ke nyawan nya mati suba ngiga nya ketemu sida iya jari pala au utai ke ditemu sida iya sigi mati laban jugam. Nyadi ninga baka nya tadi. Limping tu panjai runding iya. Tang udah iya ninga orang nya nyebut bebalaska pemati apai iya laban jugam, iya lalu nanya, Bah, sapa apai aku agi ku kita deh? Iya ni apai aku, ni indai aku. Pia ku si ku Limping nanya bala bakih iya. Nyadi ke bendar iya tu enda rasuh orang sebut. Utai ku tu, tuai rumah kelambu sigi enggai, enggai madah. Tang bala nembiak nya laban ke ukai nemu nangi-nangi bejako. Tesebut ke utai baka nya ndai apai dek iya ke amat-amat. Enti nitih aku indai dek kami enda kala meda jenang nama iya. Nyadi nama indai dek amat nyawan nya ke ditemu. Tuai rumah kelambu maya ke turun betul amat maya nya nyawan ngandung ke dek nyadi udah dek beranak indai dek nyawan lalu nadai apai dek mati laban jugam pia dek ku sida iya tekenyit limping laban kena nemu utai ke baka nya. Nyadi pulai ke rumah iya lalu nanya utai nya ngagai apai enggau indai iya ke derumah deh, tuai rumah kelambu enggau sangi. Amat kena utai nya. Nyadi dua iko nya amat ta nyu baka ke tegah ko go tekenyit ninga limping nyebut utai munyi nya laban enda kala dipadah ngagai iya. Nyadi enda alah kena padah ke nya amat. Nya apu pia deh ko limping. Enti nya amat, patut meh aku tu munuh semua jugam ke engka ketemu. Ila meh sepi au sida nya ke munuh apai aku. Pia deh ko. Nyadi utai ke ditusi nyawan ngagai sida Limping tak ari pun ukai semina ketegal jugam nya aja. Kebuah iya ke lari sebelah kampung apai mati lebuh jugam laban rumah sida diserang munsuh suba deh. Nyadi utai nya nyau ditusi magang ngagai Limping ari pun sida ke diau ba tuai rumah Sigih ba. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita lalu bebalik mua. Tudah Limping tang ukai bebalik jai enggai meda kelambu enggau sangi enda tang ka tak bebalik bisi mangah mimit mua bisi mirih mirih bisi mansau mansau peda nya. Nyadi iya peda munyi kenu ko ari siti. Tak diau aja Limping tu tak enda entu bejako. Tusah ati Kelambu enggau Sangi. Nama utai ke ba runding Limping tu udah ke nemu utai ke baka nya. Nyadi udah makai ngintu diri pagi nya kenu ko cherita Limping lalu madah diri ka manjuk ka nyumpit ngagai apai enggau indai iya Sangi enggau Kelambu. Sekali tu enda enggau bakih iya ditinggal ke iya. Selama tu enggau. Nyadi nurun mih kediri aja enda munyi kelambu enggau sangi nya engka kena mantup ke ati iya meh. Pia deh ko seduai iya tadi kenu ko cherita bekenang ke limping ke nurun bejalai te enda madah. Uhh nyo nama deh nyelak ari sehari hari nya empai ga limping datai nyau lemai nadai ga limping datai. Nyadi bala bakih limping nya lalu ngiga limping nanya kelambu seduai sangi ni limping bisi dia. Pia deka laban maya lemai sida ka betunga enti nadai mindah sehari nya enti bisi mindah bebaik sida ngelama tu. Tang tu nadai limping nadai ngemai kumbai dibilik. Ih nadai nyo ka madah empu ka manjuk ka nyumpit tu terus bedau pulai hari tu nyu lemai. Pia deh ko Kelambu bejako enggau bala bakih Limping. Apu iga ke Limping nyumpit te nadai bepadah nama enda kala ninggal kami tu tu te ninggal kami. Pia deh ko Bala sida janggu enda nemu. Udah iya ke nanya kami nuai indai iya sapa apai iya ke bendar ari ni penatai sida iya. Enggai nyadi enda madah enggai nyadi bula ga ke menua iya laban lama laun betemu iya. Udah ke madah nya iya nadai entu bejako semina madah empu nurun ka nyumpit pagi tadi. Pia deh ko Kelambu nemu sapa. Madah kelimping utai nya. Nyadi kenu ko cherita bala sida janggu sida sangau terus terang madah ngagai kelambu kami meh becherita ke utai nya ngagai iya nanya iya laban meda iya ke bisi bebunuh ke jugam maya kami ke nyumpit maya kami ke mayuh. Nya kami kalu gaga nadai nemu utai bukai disebut lalu enda amat enda lebu meh dik munuh jugam bebalas ke pemati apai dik laban jugam. Nyut keranjul kiya jako nya iya ke nanya enggai ke kami bula enggai ke ila nyut temu iya kami enda madah utai ke amat. Pia ko orang nya nyadi kenu ko cherita minta ampun sida iya enda sengaja nyebut utai nya ngagai Limping. Tang kati ko enggau utai udah disebut ukai nyadi tarit. Nya. Nya meda baka nya tuai rumah kelambu bisi enda adat enda iya nganu orang nya. Laban iya lama laun temu meh. Tang utai ke dikarap ke tuai rumah kelambu ngarap kelimping nya enda ninggal ke seduai iya meh taja pun ukai anak ada seduai iya. Pia deh ko. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida nya. Kitai nyu ngenang limping ke bejalai sebelah tanah. Nyadi kenu ko cherita, Limping ke nyumpit sebelah tanah sekali tu lain enda pengawa. Enti iya nyumpit sebelah tanah enti perut iya rapal utai ke nama jelu ke bisi dipeda sumpit iya ke dempa iya tai iya enda nyumpit mayuh ni ke chukup dempa kena ngenyang ke perut iya. Nyadi Limping tu endang begiga ke dini palan jugam. Tadi bisi meda pun kayu bisi bekau keramat jugam lalu ipa dia. Ti bisi meda. Pun tapang ke bisi manyi enti bisi bekau jugam lalu ipak dia. Kenu ko nyau bisi. Menujuh ngelapan hari Limping tu diau sebelah tanah. Irau amat sida serumah iya lebih agi kelambu enggau sangi. Irau ke Limping nya tang ngerari kediri deh. Tang Limping tu enda ngerari kediri. Nyadi nyau kira ke bisi 10 hari Limping pulai. Lebuh maya Limping ke pulai kenu ko cherita. Kukut jugam ke debai iya. Ngeli jugam ke debai iya. Nyuka penuh uyut ke dema iya. Ulih Limping tu. Begiga ke jugam nya meh sida apai iya indai iya sida serumah kenu ko bala bakih iya meda pengawa Limping amat antu. Bangkai jugam enda debai enggai ne alah bai mayuh berat. Kukut iya nya meh ngeli jugam. Dulih debai pulai. Mayuh utai ulih kukut juga bulih limping tu. Ketanda iya udah bedengah jugam. Kenu ko nya nyadi nyau kepuas limping tu ke ngereja utai baka nya. Tak enda mukai-mukai malam siti limping lalu bisi mimpi. Nyadi mimpi Limping betemu enggau apai tuai orang siko. Chelum apai tuai nya besai gamal ne. Iya ga mangah pendiau ne. Tang maya ke betemu enggau Limping tang ngeruntuk kepala apai tuai nya ngagai Limping. Limping pia deh ko apai tuai nya tadi. Minta ampun. Aku tu ngarika bala kami minta ampun ngagai dek. Umbas dek bebunuhka bala kami. Pia dek ko apai tuai nya bejako enggau Limping. Nyadi enti pajak ke dibunuh dek nadai tinggal agi bala kami nyau ka punas. Ka tinggal kami duai melaki bini aja. Bala kaban belayan suku juru kami ambih dibunuh deh. Badu deh munuh bala kami. Pia deh ko apai tuai nya nyadi enti deh enda munuh kami agi aku Badu ngachau kita, enda ngachau kita. Bayak ke utai ditanam, bayak ke utai kereja utai ke ditupi kami endang bejanji badu ngachau kita lebih agi dik empu. Amat meda badu bemunsuh badu munuh bala kami limping. Nyadi tu utai ke tanda. Diberi aku ngagai dik ngambika ke pengingat kitai badu bemunsuh. Pia deh ko apai tuai nya bejaku enggau limping dalam mimpi iya. Nyadi tedambi apai tuai nya kenu ko cherita utai enda entu besai teresuak ke ngagai limping ambi limping tegenggam limping. Sekali udah iya ngambi utai nya, Limping lalu tedani. Peda iya jari amat bisi ngenggam utai. Tang utai ke digenggam iya nya tak baka utai ke selalu ulih iya ngelama tu. Baka ke ngelik jugam. Utai ke digenggam tang siti aja kering utai nya. Kenu ko cherita, tau buka Limping. Dani amat bisi ba jari iya. Eeh. Sapa apai tuai nya utai ke diberi ngagai aku tu tak baka ngeli jugam. Pia deh ko ati Limping. Iya lalu ngerak apai enggau indah iya. Kenu ko Dani dua iko nya tadi iya madah ke mimpi nya ngagai Kelambu seduai Sangi. Pu Manah menyangat pia deh ko Kelambu enti bekenya. Badu meh bemunsuh enggau orang nya. Iya bisi madah kediri sapa dini menua iya. Pia deh ko Kelambu nadai apai nadai madah kediri sapa nadai madah kedini menua tang semina enda ngasuh ku munuh bansa sida bala sida iya agi. Nya utai ke pesan iya. Nyadi iya besemaya enda mengachau kitai bayak ke utai tanam utai ke tupi enti kitai badu bebunuh ke iya. Tang nya besalah. Te besemaya baka nya aja. Enda madah keri empu sapa. Pia deh ko Limping. Hah da pelaba aku. Nadai bukai nya. Kada enda bunsu jugam kini nya angat. Pia deh ko Kelambu. Nadai kitai tu nemu bemunsuh sapa ke. Selalu dibunuh kitai. Enti nyebut munsuh, kitai tu ga lari ketegal munsuh. Nadai kitai tu kala munuh. Tang utai ke selalu dibunuh dik pengelama tu anggat. Tak jugam. Enti jelu bukai enda sigi utai ke dempa kitai ke nya. Pia deh ko Kelambu. Nyadi ka ngan ngasai amat. Limping tu tadi kada enda amat. Pia deh ko ati Limping. Kenu ko cherita nya tang taja baka nya utai nya mimpi aja tang utai ke diberi jugam nya dalam mimpi amat bisi dipegai Limping. Nyadi utai nya deh dibalut Limping digaga ke nemu kitai baka rajut nya. Endang nyadi ke rajut Limping tang ukai te dikena Limping belama-lama utai nya tadi. Nyadi endang baka ke ngelama tu. Chukup hari, chukup maya sida iya turun kenu ko cherita. Maya sida iya ke bumai betaun. Tu nyu berani-seberani sida bumai nyu besai-sebesai rampa umai sida iya dia. Dua sida ke dua buah rumah tu kenu ko. Nyadi bisi sida Limping tu meda jelu jugam. Maya sida ke bumai ne ba punjung umai. Temeruap jugam sei munyi nyawa jugam nya. Tedi dinga sida ne peda nya lalu meruap sei meda baka nya limping lalu belanda ke atas. Kenu ko cherita belanda ngagai jugam nya. Angka ka munuh jugam nya agi limping tu. Iya melimping tak belanda. Ngagai jugam nya. Peda jugam tediri kediri baka nya jari iya ngagai limping. Limping majak belanda nya. Iya melimping belanda semak jugam, jugam lalu ngeruntuk baru ngagai limping kenu ko. Nyadi udah iya ngeruntuk kepala ngagai limping tu ngilik ngilik kepala iya udah nya jugam nya lalu ngerari kediri. Limping enda sempat. Mantap iya tadi laban tu maya ke turun deh. Engka nadai bebai ke sangkuh baka nya kini maya ke turun. Nya duko meh ke tangkin ne dia. Nya nyadi enda sempat limping ka munuh ka mantap ne tadi. Tai jugam nya udah ngilik-ngilik kepala. Udah nya jugam lalu ngerari kediri. Nyadi pulai malam nya. Limping lalu betemu mimpi betemu enggau petuai nya baru madah kediri datai nyengenda ngagai iya ukai ba mimpi minta ampun ngagai Limping. Nya baru utai nya nyata amat endang amat jugam iya ke betemu enggau iya dalam mimpi dulu ga ditu. Nyadi bisi apai tuai nya nyebut ngagai iya guna ngeli jugam iya ke dibun limping nya. Nyadi guna nya ke kebal limping enggau ke gagah limping. Nya utai ke diberi jugam nya. Nya dua orang ke nulung limping tu. Nya sekali siti iya naka dalam ai. Nyadi tu diberi jugam agi kena ngampun ngambi ke badu bemunsuh. Nyadi peninga au cherita Limping ba tusun keempat tinggal ka aku ditu au mekang munyi asai tang kati ku enggau jam kitai ga udah chukup setengah jam nyadi ka penda leka ke ditu. Ila kitai nampung baru nimping udah nyata betemu enggau jugam lalu ukai dalam mimpi maya sida ke turun tang udah nya iya bemimpi nya endang amat jugam ke selalu dibunuh bansa orang nya meh iya ke ngampun ngagai iya nya tadi. Nyadi udah temu kitai orang ke nulung limping sekali tu jugam nyadi ke ngasuh naka dalam ai nya ke empai temu kitai. Nyadi ka peda leka kitu aku arap kita teperindang lalu mujur. Dalam semua pengawa ke digaga kita lebih agi baka ke sehari tu arap kita gerai-gerai lalu bulih berekat ari Petara enda semampai dijaga ari kemata ke iya ngambi kita tau bulih mujur belama. Nya aja ari aku. Terima kasih peninga.